Puila o thangnani tei bebosta moto khaijak. Hinkhe je nangkha borok laiswi tongnai, je 20ta bus arrange khaijak. Hinkhe borokni bagwi ang joto bono tongjanai arrange khaijak, chajanai bo arono arrange khaijak, mobile toilet arrange khaijak, hinkhe twini bo haino arrange khaijak, oro government ni mo najak 11,000 liter ni kaisa tanker jephru phru ni tongnai, omo hai khe arrange khaijak. Phainai rokno 27 tarikh ni simi je train bai phainai rokno, journey khlai phainai rokno Bubagra station o lam soknani koktwma tongmani bo khe sok painai de? Bubagra lam sogwi tongmani no 4ta jora thuya khlaiwi bo almost chwng bai baksa 11ta dige chwngno malaiwi kok salaijak, bo bo lam sogwi tongnai, hingke phone khaidi hwnwi hwnmani. Hingke bo bo thuya khe tongkha, boni update, boni status naimani bo 4ta jora thujakya. Phiya ba bo lastly mwktwi thang khna, hingke phai manliya. Bo emne sak bo hamya, hani bagwi bono chwng bo phaidi hwnwi aswk saliya, dui tin bar try khai kha call khailaimani, bo phone pick up khailiya. Chwng joto chini AMC, MDC je oro swkang phaijak rok jotono tabuk oro lam soklaijak. Tabuk sak jora tei bwswk thangnani tongkho oro je phaijak rokni bisingo? Oro 60% to thangkha, tei 40% moto tongkho. Borokni bagwi tabuk bus phai phinai. Borok haino laisogwi tongnai bus o. Hambai sir, hambai. Chwng yang thangnai tabuk chini borok rok teibo.